Triumph Rocket 3 og þetta er stæðista fjölda framleita hjóli í heiminum og hérna 2300 kubik og 350 kíló hérna olíuskip ja. 350 kíló og þetta er 300 línuvél og það svakalegt allt í það alveg já. Þetta mjúkt eins og kaffilag það ekki auðvitað að bakka því já, menn þú hérna